Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa in thluachuah in pe hna seh. Kan ṭhu hna lai. Uh, tutan ah ka van in phorhmi hna Pathian bia cu zan zan in ka dawmh i Bawipa nih hin hei theih i ka zumh ko cu ti sawsawh kha kan auhmi si lo le Apprentice biakinn i kan theih i biakinn i kan zumhmi kha nichiar kan nunnak ah vai hnek in va hman ding kha Bawipa nih a kan kawhmi kan si ti kha ka van in phorh hna. Keimah bia si lo. Bible ah Google ah nan hal a si ahcun a thiammi ka fale nih khan disciples timi a ka zultu Jesuh zong nih Peter zong ka zul a ti, Johan zong ka zul a ti, a a noh sung bik zultu pawl nawl a pek hna tik zong vong kal u law zei ti a ka zultu a va ser hna u ti a ti caah khan theih a si lo. Kan theihmi hi kan zulh lei kan nunpi lai. Tlakruah apprentice a tuahmi cu classroom lawng ah cong lo lehtuah in inn ah a va sak bantuk khin kan theihmi thawngṭha bia kan sak hna lai ti kha zahan ah ka van in phorhmi hna a si. Tuzan ah mah kha on pe mah kha Bible ah ka philh dengmang cu nan rel si cu Google ah van kawl u law a ka zultu timi kha vui 200 le vui 60 le vui li um i Khrihfa timi cu vui thum te lawng um. Zeidah Bawipa nih a kan duhsak ti kha lang ngaingai. Cu van bawmtu ding ah tuzan ah mah cucu tha ka van pek lai. Si cun mah cucu Bawipa sal ṭha, Bawipa zumtu ṭha, zultu ṭha si ding ah cun zeitindah a kan um awk a si? Zeiti kan um ah khan dah kan si khawh lai ti kha ka van chim tuah hmanh na la maw? Bible ca ka rel hmasa lai. Uh, Peter cakuat a vui khatnak dal nga relnak pariat. Peter cakuat vui khatnak dal nga relnak pariat. Ralring fimhring te um ralring te um nan ral khuachia cu seh awkah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Zumtu pawl hi a daithlang ding kan si lo cu mu. Zei ruangah ralring te nan um lai, finghrim te nan um lai, zei ruangah nan ralpa hi chiandeih cu saram vialte lakah a ṭhawng bikmi chiandeih bantuk khin dawh na nun hrawh ding in an bawh peng ko cu. Na daithlan ahcun nga lo cu ti kha Pathian salpa Peter nih a hung kan chimhmi si. Le tuzan hi ka van i dawt lai le hitihin na van tuah ah zumtu ṭha deuh na si lai ti ka van chim tikah hin a zeimaw nih nan ruah palh lo ding ah ka duhmi cu siavan cu minung lei in tuahsernak hiti nan van i zuam lai ti kha a kan chimh tawn le mah ka khi thlarau lei rianṭuan a sal ti nan ti la lo ah nan ti la lo. A hmaanmi dawh si cu. A ruang cu zahan ah Pathian ka chim cang bantuk khan Pathian nih hin minung a kan ser tikah hin kanmah lei i van i zuamnak zum kan tuahnak ruang kan kai ti khi si lo nain zumtu na si, Bawipa dawtmi fa na si ruang na van i zuam ding khi dawh a tam tuk cu. Hallelujah. Zong hmanh um lo. Vawlei fimnak le vawlei i thiamnak hmanh hi Bawipa nih zeitluk in dah thluachuah a pek ti ahcun Mosia kha Pathian nih hmaitonh bak in a auh, bia a ruah. Israel mi hna vung chuah hna ti, okay ti ai thawh. Nain a van tuah le a thiam lomi te pakhat ummi cu a pu Jethro nih a van tlawn le zum lotu bak nih a van tlawn le ka tupa nih a miphunpi kha saltannak in an ram lei a hruai cuahmah ko hna, ka tu le ka fa ka tlong hna lai ti a van tlawn le a van ton bak a hmuhmi cu a si kho lo ti theihmi cu Israel mi biaceih ding ah khan chun ni tlak bak ṭan sin khi tam tuk te an dirmi hmuh tikah Mosia kha zeithla na tuah mi hi ti anmah pawl biaceih ding khan ka tuah hna e tiah zohhmanh ka tupa na si kho lo, nangmah lawng te nih ceih tikah zei tim nangmah zong chun ni tlak na re thei, na ceihpiakmi minung hna zong kha tuzing biachah ko dingmi kha a zarh zarh an hngah tik an sivang i nan rok dih lai. Cucaah cun 500 uktu, 1000 uktu, 100 uktu, 50 uktu ti tuah hna law rian pe hna, a biapi taktak mi lawng nangmah nih na ceih lai ti. Hallelujah. Cucaah cun minung lei nih hitihin Bawipa nih a tuah kho ding, a ruah kho ding, ai zuam kho ding in thiamnak an pek i ruahnak an pekmi minung na si tikah khan na van i zuam lai ka ti tikah khan taksa lei a si ti ti bak hlau lo. Bawipa nih an pekmi zuam khawhnak a neimi an pekmi na si caah khan Bawipa dawtnak na thei hnu ah na van i zuam i na tuah ah khan ka Bawipa sunparnak a co cu. Kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Kha nan ka zum lo sual ah kannih cu thlarau ur tukmi kan si le kan chimh ta rih hna la maw ka sermon chung ka lu hlan ah cu ti lo ahcun a zumh hna nan zum la lo la hmongtlang hmongtlang mi nan um len ko la an ka theih zong ah ka thei ko hna so capo si PhD ka tlawn Philippines in hmongtlang ka cawnpiak hna le an lungning maw ka ti pa lo dik zan khatnak kha pakhat panai thola siavan cu zapu maw trinity koi kai mi se le kanmah bu hi thlarau kan uar tuk caah khan ka van chim ah khan minung lei hitin nan van i zuam awk si Bawipa nih zuam se ti don du cu nizan zong ah khan Paul nih ka pum kai hrem cu a timi Jesuh nih Gethsemane dum zong i hniu la thla cam u timi kha ka van chim tikah khan minung lei ti nan ruat la lo. Lamkaltu darhra kha zo toi tete lawng ka chim lai. Bible pi khi thin cung kan cawi piak hna caah maw? Lamkaltu darhra ho kong dai tial Cornelius. Cornelius del tuah Pathian a thei caah sifak a bawmh hna i thil ṭha tuah lengmang a ti. Nan theih tuk caw. Kan nih a tang bik nan theih duhmi Jesuh min tipil in ti lawng kha salak salo cu. Mah inn hlan ah khan ai zuam, sifak a bawmh hna, thla a cam lengmang le vui khat cu zanlei thla a cam lio ah cunglei in aw nih an van chawnh le Cornelius, Bawipa nih nai zuam comonak te hi a theih le cucaah cun an seher hi Peter vong ko a hmaanmi thawngṭha in chim seh ti. Hallelujah. Mah cu zei ruang a si? Pathian a um ti thei i cu Pathian nih cun kai zuam a duh i thil ṭha tuah a duh i sifak bawmh a duh i thlacam a hau ti a theih tikah a tuah lengmang tikah Bawipa a um kho ti lo le Cornelius nai zuam como nak hi Bawipa nih theih ti caw. Bawipa nih sunparnak co seh. Atu nai zuammi hi na hmu rih lo men lai. Hla na remmi na hmu rih lo men lai. Khrihfa upa nai zuammi na hmu rel lo men nain Bawipa nih a caan a za a ti tikah khin nai zuamnak a laka si lai lo cu. Cucaah cun chiandeih bantuk hrawh ding in dawimi zumtu na si caah nai ralrin hau i Bawipa zultu ṭha si khawhnak ding caah lam pathum ti kan chim tuah hna la maw? Bible ca a cauk ning ka rel i ka hmuhmi a si. A pakhatnak ah a pakhatnak ah cun zultu ṭha Bawipa zultu ṭha si khawhnak ding caah cun nangmah nih Pathian dawtnak na theih cang ruangah khan sual mah hi cu sual bak a si ti khi a ri bak khin ai rin la tiah. Mah hi keimah idea zong a si colh lo i Pastor Greg Groeschel timi nih a chimmi le a ṭialmi cauk pakhat ah Bible ca ka rel tuk thazaang ka lak tuk mi si. Anih a chim lio le bang ahcun tep eng pi he van i put le a van rin bak le mathin nan rin lai. Zultu ṭha si na duh ahcun nangmah te na tuah hau cu. Mah caah cu zeitin dah na tuah lai ti ahcun hiti bantuk na rin lai. Mah hi cu sual a si. Mah hi cu sual a si. Pumh lo cu sual a si. Cheuhra cheukhat thawh lo cu sual a si. Biaholh ṭhalo chim cu sual a si ti kha ṭha te bak ri nai suai la le makha ri kha cu zei bantuk na ton zong ah pah lo ding in biachahnak na nei cia la ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hallelujah. Amah chuak khin hong chuak lai lo cu. Bawipa dawtmi fa na si caah kei cu zei dirhmun ka phanh hmanh hi hi cu ka tuah lai lo ti ri te khin ai suai cia lai ti cu. Pathian bia do si zong hmanh Bible ca kha van i not mi te Timote kuat khat dal ruk hlei khat nak ah khan Timote kha Paul nih cha kuat le ka fa no lio a le sual chan a si a sual mi an tam tuk sihmanhsehlaw nangmah cu Pathian mi na si caah hi thil vialte hi hrial hna. Bawipa nih sunparnak co seh. Cucaah cun ka nu le ka pa zong ka hawikom vialte hna dawtu Khrihfabu vialte hna tutan ah Pathian bia kan phorhmi hna cu Bawipa zultu ṭha sinak ding caah cun mah hi cu ka tuah hrimhrim lai lo timi nangmah te bak in ai suai awk a si. Amah te ai suai lo, ai control lomi minung he hlawhtlin rai si lo cu. Atu ka chimmi Great Russell ka timi khi YouTube ah zoh. Thikhat bak nawn kan si keimah na kum hnih lawng upa tu rian ṭuan lio cu ma si. Khrihfabu a dirh khi minung pasarih lawng ka dirh a ti. 96 ai thok 96 Pathian rian ka ṭuan ve. A hmai hmanh ka khap lo mu. 96 ah kei Bible siang ka di le pastor ka ṭuan. Nan chat pastor Sui pa he kan kumai thikhat ko nain ani he a ngakchiat lio tein a rak fel le kan nih kan va vaih kar ah khan nih cu Bible siang rak kai hmasa le rengkun zong upa deuh tlon phun khai tlon ter nan kan i thikhat na he le maka kha 96 ka ṭuan 96 ah ai thok ve i nihin ah cun chat 44 a dirh. Atu i nan telephone in nan download mi Holy Bible timi kha a tang te zoh law life.church ti ai tial lai. Vawlei cung ah download bikmi Bible application nan telephone ah nikum te ah khan 1 billion download an tuah i billion pakhat cu million thong khat to si cu lai holh bang da rel ka thei ti lo. 1 billion tiang download an tuah i kha a sertu hna chat pastor a dirhtu pa kha Pastor Greg Corsel sele cu pa nih cun a ti bakmi cu Bawipa sal ṭha si duh ah Bible ca ka rel lengmang tik no lio te hrim han mehi tiang hi cu ka tu a hrim lai timi te khi suai hau ti thinhan caan a um ngaihchiat caan a um mitthli tlak caan a um sihmanhsehlaw kei cu zultu ka si ruangah mehi cu zei bantuk dirhmun ka phanh zong ka tuah lai lo. Kan zapei kan van meng tuah hna lai. Zei bantuk harnak na ton ka thei lo. A thin chiami na si kho. Chikkhat te a tlumi na si kho. Biachia chim ai ol tukmi si khawh na si. Tuzan in nawl kan duh Pathian bia an sawmmi cu zultu ṭha ka si. Siavan hmang in Bawipa bia a ka rel piak ka theih cang caah zei bantuk dirhmun ka phanh zong kei cu hi ka tuah ti lo ti sum. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Amah cu a thiam tuk rua ti nan ruah lai ti. Tuchan ta hlen ko so cauk uk 40 hrawng a tial i a tialmi uk hnga rong hi New York Times bestseller vawlei cung a zuar khawh bikmi cauk timi uk nga hrawng a tialmi ai tel i a thiam tuk kha si lo tehte khanmi ka rel le thazaang ka hei lak tuk ning cu pastor ka ṭuan lai ka ti kai thok hmasa ah hin ka lead pastor pa ka chat pastor pa nih nang cu thawngṭha biachim na thiam lo tuk le hi lam hi Bawipa nih an kawhmi si rua lo ṭuan duh hlah ti an rak ka thlauh bal ti. Vikhat lebang cu ordination lak ding ah kai tim tu tuk cang na zau cang ka ti le ka va kal le CV ka phan le na tling deuh lo an ti le ka khirh te. Asana Bawipa na ka kawhnak ka hngalh tung le zei bantuk sihmanhsehlaw hi bantuk dirhmun ka phanh zong hi hi cu ka tuah hrim lo timi suainak ten ka van hruai tikah Bawipa na a ka hruai ti le nikum i a app sermi a chat pawl nih an sermi 1 billion lawmhnak pui an tuahmi ka ngeih hrim an cun Bawipa na sal ṭha tak pei si hi ka ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Mah cucu mipa kong ka chim lo cu atu nai Timote kha zeitin na ti? Midang tampi nih an duh pawn tlawng men ko lai, biachia zong an chim men ko lai, zu zong an ding men ko lai, mi zong an ngiar men ko hna i nang cu zultu na si ruangah Bawipa fa na si ruangah cu bantuk cu hrial ko hna. Hallelujah! Hallelujah! Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Vawlei cung a hlawhtlingmi ma cu cun mai mi pa cu ma cu lawng salo mai mi pa kong tete van khang ta ko na chimmi ka duh tuk thazaang lau ti ka duh. Ma cu zei si ti cu anih cu telephone kha zeitluk in dah Pathian minung pawl an i ven ti ahcun maw telephone hi a telephone ah application download tuah khawhnak ding ahcun ka secretary nu nih pass a pek lawng ah ai download kho ti cu. Social media pawl mu nungak he vai pehtlaihnak zong si ko seh mah pawl kha a telephone ah ai putmi ah khan download a tuah duh ahcun amah a telephone setup an tuah ning cu a secretary nu nih okay ti a thoh khan lawng download khawh ding mi a telephone ai tuah cu. Mah tluk an i ven caah kho Pathian minung an i chuah cu. Atu hi kan nupi le tampi zong nan nan val in na telephone ka zoh lai ti a thinphang ding lo. Mirang pawl khi nan social media a ra tawn lai. Ka Facebook ah ka zoh, nuak tlangval pawl an ṭhu ṭi. Na telephone kan zoh piak lai man ti an duh lo khi. Nan telephone password ai pe ngam lomi um khawh kan si cu. Sual kan phawt hna khi a si lo nain Pathian mi hmaan le Bawipa lungtongmi zultu ṭha an simi khi Bawipa nih kan dawt dih. Asinain a van i hnemi dah a kaw laksawng a hlei nan co cu. A hrutmi tahchunhnak bantuk chim ning fa panga Bawipa nih a ka pek. Ka fale panga le khi ka dawt dih hna. Zei paoh tuah piak kho si ning law ka tuah dih nain anmah khi an i lo te lai lo. A ruang cu zei? anmah an i zuamnak in a thleidan te hna lai cu. Kan si pei kan van beng tuah hna lai. Cucaah cun nang cu zultu na si caah kha vialte hrial ko hna tiah Timote kuat bantuk khan dawtmi Khrihfabu hna tutan ah Pathian bia kan phorhmi hna cu Bawipa zultu na si. Hallelujah. Hihi cu ka tuah lai lo ti bia kam bak. Zohhmanh ka fale mino pawl kan chimh tuah hna lai. Daniel le a hawile pawl khi Bible ca va rel te hmanh Daniel kum zeizat a si lai tiah ka hal lengmang te ka 16 in 18 kar hrawng an si men lai an ti. Zeicahtiah cun ral a van teitu hna siangpahrang pa nih Nebuchadnezzar nih nawl a chuahmi cu tuavan fa, bawi fa, an lak ah midawh, mifim, mithiam, a no ṭungmi van that hlah u, van hruai u law tinṭan ka pek hna lai i ka cawnpiak hna lai le anmah uktu ah ka hman hna lai. Anmah uk khawhnak ding caah ka hman hna lai ti a timi si mino te si. Cu mino te bak cu Babylon ram an va phanh tikah requirement pakhat cu zu le sa ei ding bak si. Asinain mah khan nan van ei lai tiah rawl neitu pa a van pek hna ah khan Daniel nih a hawile pawl nih kan ei la lo an ti ko cu. Zeitin an ti kho ka ti kan ei hlah ti hmanh ah nan duh lo cu mu. He tiah nupi pakhat holh ka leh piak mi labang cu sianginn a kaimi ngakchia nu te a ṭap tuk a thil tuahmi kha a nu kha ka van leh piak tik khan a thinlung bak a kuai dih ngui thlak bak khan a ṭap. Aho sin hmanh chim ngam lo ding kai thipi ve lai keimah zong. Pastor te cu an kan zum i an kan chimmi si caah na lungre theihnak na ka chimmi kai thipi lai. Amah zong cu kai thipi lai, ka leh tik khan ai dawh lo tuk hringhran a nu hi ngui ngui thak man a ṭap. Aho sin hmanh zong ka chim la lo, kai thipi ve lai. Sayaci pa bak na van leh mi cu pastor pa zong hman langpan ka leh cu mu. Mah tluk a nu a ṭah ko bu hin mah mi nu hi ngaihchihnak mit au pakhat hmanh nei lo hi ti. Nu le pa nih mah tluk ṭah hnawh hmanh kan zei hmanh poi lo caah. An nu le pa zong ti lo mi saram dang bak ah an ram le siangpahrang nih a sung cang, ral an sung cang cu i va kal i ram dang an va phanhnak ah zu le sa ei u an ti ah khan kan ei la lo an ti caw. Zei ruangah me ti khan nikum ah khan COVID lio ah khan ka thong chimmi te van kir ṭhan te hmanh nan huam ahcun mah kong kha Daniel a ral teinak tiah ka chim i cu lio Bible ca ka hmuhmi cu zei ruangah dah mah tluk i mi ramdang an va phan i harnak an tawn i ṭah lamang hin an um lio zongah sualnak an tuah lo ti ahcun Daniel pakhat a hme pariat te ah khan kannih cu Jehovah zumtu kan si caah kan i thurhhnawmh hrimhrim lai lo ti biachahnak an nei cang ti. Bawipa nih chuah pe seh. Cucaah cu biachahnak a nei ciami lawng hlawhtlingmi an si. Ka fale zong hmanh niruk ni ah biakinn ah ka ra lai ti ai suai bak lomi pawl cu zeidah na ti lai ti le kum ko lai ti le nga hna ni siopi ko hna lai. Nan hoi nih nan duhnak paoh in hruai hna lai. Cucaah cun a hlawhtlingmi cu mah hi cu ka tuah hrimhrim lai, hihi cu ka tuah hrimhrim lai timi ri kha fiang tein ai suaimi lawng hi a hlawhtlingmi an si. Bawipa nih chuah pe ko seh. Hallelujah. Mama no nu le pa hna zong te America thawngtha chim a thiammi Dr. David Jeremiah ti khi zoh law a thawngtha chimmi khi million paruk hrawng nih a tam bikmi an zohmi khi an zoh. An tam taktak. Bawipa nih hmanmi hna a si. An nunnak tete khammi te ka zoh lai mu. Kannih kan innchungkhar cu ka pa pastor si le te ka pa nih a rak kan hruai ning ahcun kannih cu pum lo ngah lo ti. Vui kha cu kan ni nih tuzing nan i pum la maw ti a kan hal sual le ka pa kha vui dang a thin hang kho bal lomi ka pa kha thin hang te. Zei ruangah na tu le tete hmai ah Khrihfa chungkhar a si komi nih tuzing nan i pum la lo ma ti bia na kan hal. Pumh lo kha ngah lo a ti cu. Bawipa le chuah pe ko seh. Cucaah cun cu bantuk biachiahnak ṭha te nei bu in na innchungkhar hruai, na nunnak he hruai. Cuti na kal a si a si ahcun a hlawhtlingmi na si ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah na nai zuam kha Bawipa nih a cohlanmi a si ti kha. A pahnihnak ah pathum te lawng kan chim hna la mu. Mah cu pathum nan rak tuah ahcun nan nunnak hi hnuhmai bak ai her lai tiah ka ruah. Hnuhmai bak ai her lai tiah ka ruah. A pahnihnak cu na tuah lai dingmi thil pakhat na tuah timh paoh a hong chuah paoh ah khan a ti a phichuak kha va ruat hmasa law. a phichuak ruah bu te khan va tuah te. Bawipa nih in fianter ko hna seh. Hallelujah. Mah cucu keimah bia si lo. Bible ca ai ṭial hi Bible ca ka van rel hman lai. Zeicahtiah cun na tuahmi hi a phichuak um caw. Atu chun na tuahmi hi ka fale zong na nu na pa tu kan i hmu roi lo men lai, mipi zong nih an hmu rih lo men lai. Zuding zong nan din hmasa nan hmu lo men lai nain nan tuah como tikah khan a phi a langh ni khi a um hrimhrim cu. Cucaah cun Galati ngan paruk a hme pasarih ah ahohmanh Pathian cu a deh kho lo, nanmah nanmah zong i hleng hlah u. A fel bantuk zong umter hlah u. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Hallelujah. Mah ca cun mah hihi Bible cazang hi an rel le Bible thiam Pathian minung pawl nih an timi cu a phichuah ruah bu te khin thil hi na tuah a si si ahcun thil ṭhalo tampi kan hrial khawh ko lai ee. Hallelujah. Zeicahti cu a theipar na zun ti la cu zun lo um lai lo cu. Cathar a si Galati kha Galati nih kan timi cu mi nih a tuhmi cu zun ko la. A zuntu zong han um. David siangpahrang Bawipa nih a dawtmi bak a si. Bawipa nih ka thinlung kengtu a ti nain Samuel cakuat pahnihnak a hme 12 a ngan 12 a hme 12 ah hin mi nupi Uriah nupi a sualpi lio ah khan Bawipa nih a timi cu zohhmanh David. Zeicahtiah nang nih cun a thli te na tuah. Sihmanhsehlaw kei nih cun hi thil hi Israel mi vialte hmaika ah chun ceu bak ah khan kan lehrulh te lai. Bawipa nih kan fianter ko seh. Mah caah cu ka dawtmi Khrihfabu hna, Bawipa nih zultu ṭha si kan duh i mah cucu amah chuak in a chuakmi si lo le cu zultu ṭha si khawhnak ding a pahnihnak te cu na chim lai, na tuah lai ah khan ka ka thawt paoh le ka lung chuah paoh tuah hlah usih. Hi ka tuahmi hin zeidah chuahpi te lai ti kan ruah ding a si. Hallelujah. Hallelujah. Mah cu kan ruat lo cawi tampi cu ka fale pawl zong te nan lungfim ding ko la ten lang phut in in chim tuah hna ning mu. Minute 5 nomnak ding ca lakfa pawi min chiat nan duh maw? Na duh a ci na sual taktak a si. Nai daw lo taktak khi si. Chikkhat te nuamnak ding caah na hmailei vialte mi nih sawh ding mi si khi na siang maw? Makha do a phi chuah ruat ti cu. A phi chuak ruat. Na tuahmi a phi na zun te ko lai cu vawlei hrimhrim ah hin van zong na zun lai, vawlei zong na zun lai caah khan na tuahmi thil kha ai phu maw ti ruat. Upa pawl, ralṭha tuk in mi hmai zoh lo bia kan chimmi zong hi Bawipa thluachuah na sungh dingmi vialte kha ai phu maw? Bawipa nih kan fianter seh. Hallelujah! Jesuh nih zeitin a chim kha ruat cukcak loin kan chimmi bia vialte khi khi ni a phanh tikah cun zei ruangah hme hi bia kha ka rak chim ee ka rak i sum ko lo tiah nan ti len te lai ti cu. Mah caah cun mi ti zong kan duh men ko lai. Vangiar zong kha nuam kan ti men ko lai. Fimcuh zong nuam kan ti men ko lai nain na tuahmi kha a phi na zun te lai tiah ti dawtmi Khrihfabu hna a ṭhat ning te le nai dawt ko si si ahcun nangmah nih khan i daw law hmailei a phichuak ding te khi i ruat cia law a phichuak a ṭha lo dingmi khi cu tuah duh hlah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Na tuahmi te kha si ko lai cu. Chiara cheu ka chiah zong a tha dermi um khawh a si. Asinain hitin in chim tuah hna ning. Bawipa bia, Bawipa nawl zulh i na hmuh dingmi thluachuah vialte na hmuh lo dingmi khi ai phu maw? Ti bantuk khan ruat u sih law. Na tuahmi thil hi theipar na zun te lai caah khan a theipar ruah te ah khan thil ṭhalo cu tuah i sum ko. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Cucaah cun hika ah hin a pathumnak ah zei na si tiah cun Bawipa sal ṭha si khawhnak ding caah cun zeitindah kan i sum rih lai ti si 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 ahcun zei si tiah cun kan tuah dingmi hi a tiang a pakhatnak cu zei a rin a rin lai ti kha tutan hi mo zong hmanh nanmah nun ning nih bak tuah dingmi dawh ka chim cu keimah zong nih ka tlinh lo nain tuah kai zuam i ka nunnak lam ka hruai seh ti tukum bak kai thlacam nenmi hi si. Zeitiah ti si ahcun Ka Timote zong i hrem ko nangmah cu hrial ko hna Paul zong nih ka nunnak ai hrem tiah ti i Jesuh zong na thla cam le hne u tiah ti i a hlawhtlingmi vialte zong hi a nun ai hremmi lawngte Khrih thawngṭha ruang a si caah hin keimah zong Bawipa sal ṭha si ka duh ve caah hitihin kai nun awk si ko tiah ka ruahmi ah khan ka lung ai lawm tukmi cu a ri na rin bak la le mahi cu zei bantuk a phanh tik zong ka tuah la lo ti ko a ti. Hallelujah. A pahnihnak na tuahmi khi theipar zun te ding kha ai te chia ko le Pathian bia si le cu caah cun na zun te dingmi na duh lo caah khan tuah duh hlah law. A pathumnak ah cun ti zultu pawl nih kan i foih tukmi sual puah kan i foih tukmi cu kan pawngkam minung sin ah zumtu hna sin ah kan nunzia kan langhter kan i sum khawh lomi a si ti si. Cucaah cun a pathumnak a ṭha bikmi cu na pawngkam i a ummi minung pawl kha Khrih Jesuh va si sual selaw tiah na ruah hna lai tiah. Kan zape kan van beng ta tuah hna lai. Nan thlau sual lai ka ti caah kha kan bengter mi hna thlau hlah law. A pathumnak a sual teinak a ṭha bikmi a si lo si le Khrih Jesuh um duh nih hitin um seh tiah ka duh ning te um khawhnak ding ah a ṭha bikmi step pakhat cu Alian pa hi ka pehtlaih tik Alian pa cu nan ṭihzahmi sal um ko seh nan nehsawh deuhmi te santlai lo tiah na ruahmi te hi nu cun ka va nehsawh pah zong a ka ti kho lai lo na timi minung kha Khrih Jesuh vi si selaw ti ruat bak law ti. Hallelujah. Hallelujah. Mah cu keimah bia si maw? A si lo cu Jesuh nih zeitin Mathai chung a chim kha kan nanmah lak i santlai lo bik pakhat cung nan tuahmi kha zei a ti? Keimah cungah nan tuah si kha ti cu. Mah ca cun hawikom pawl sinah bia kan chim i kan ral a ṭhat tuk i mi hmai zoh awk tlak lo minung sinah ding lo tuk i kan tuah ngam lengmang mi cu na hngalh ka hngalh lomi cu mah mi pa kha Jesuh Khrih nih mah bantuk ai ruah ti kha si cu. Bawipa nih in fianter ko hna seh. Hallelujah. Ka ngakchiat lio thawngṭha chim ka rak theih tawnmi um a hmaan tuk ka timi cu mah Bible ca kha cun tuanbia bantuk an hrilhfiah le rang tein kan chimh hna lai maw? Vui khat cu mirum pa um. Amang ah Bawipa Jesuh Khrih thaizing cu ning ah ka rak in leng te lai a ti an ti. Amang ah Bawipa Jesuh Khrih thaizing ah na inn ah ka ra te lai ka rak in leng te lai ti mirum a si ai tim tuah rawl thaw bak a chum a inn tai ti. Zimhui an ka ready bak a hngah. Chun lai pacer ah kutdok thurhnawm taktak a hung i chok le ka ti hal tu ka rawl ṭam tuk. Rawl ka ei ti lo nak ni thum hrawng a si. Rawl tit rawl te tan ka chan kho hnga ma ti le khual tlung lian ding tuk mi a nei mi ka si le a si kho bak lo an ti len ṭhawl ti kho. Mah cucu kutdok pa cu ra ṭhan. Ka pe ko law ka van sang tuk no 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 a zici tuk mi VIP a ra ding sele ka kal tak ko. Mui tiang Jesuh a ra ti lo. Zan i lai thla cam Bawipa si kan sin an rat lo an ti le i mang ah Bawipa a ra ṭhan le Bawipa cu zia na ra lo ti le mi pa te ning Bawipa zia kan hngah na ra lo ti le Jesuh Khrih zei tin ti kha tu chun a ka ra nain na ka ṭhawl kha ta Bawipa nih chuah pe seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun dawtmi Khrihfabu hna midang cung i ralṭha tuk i kan tuah i kan chim i kan ummi hi a ngaingai te cu Jesuh Khrih dawtmi minung an si kan rak philh ca dah si cu. Hallelujah. Nan lak i santlai lo bik pakhat cung nan tuahmi kha keimah cungah tuah a si ti na theih caah khan na pawngkam ummi sinah thil ṭhalo maw bia dawh lo maw chim na timh tikah khan ei siavan nih a kan chimmi te mah mi nu mah mi pa hi Jesuh dawtmi a si ti kha philh hlah usih. Bawipa nih chuan pe ko hna seh. Mah nih cun kan nun a rem ko lai cu. Bawipa dawtmi a si le hi cung ka tuahmi hi Jesuh Khrih nih amah cung tuah ai ruah ti te khan na nunnak na theih bak ahcun midang cung ngamh tuk i bia kan chimmi a ka let kho lai lo kan timi cung kha a tlau bak la cu. Hallelujah. Hallelujah. Kan nih tham cu mah kan thei ti lo le anih tham cu kan ti kan ngamh pah mi tham cu kan ngiar hna kan ti hna bia zong kan i sum duh lo meeting te hna labang ahcun zeitik ah caan kan ei la timi biachim mang nga lo bo bak i bo i van bungh ding kan ngamh tuk cu kan nun a Khrih lang lo cu kan rak theih lomi cu Jesuh Khrih an si mah hna pawl kha Jesuh nih keimah a cung na tuahmi si ti Bawipa nih chuah pe ko seh. Kan zapi kan beng ta tu hna lai. Mah ca cun tutan cu kan van i tong hna le Pathian program a si. Nan thinlung um bak seh. Hi hnu thawk te cun Nan hawikom, nan member, nan pastor le khuakhan lai nan rel i na hawile he rian nan va ṭuan, company nan va um tikah mah ka pongkam ka pehtlaih ning te kha Jesuh nih amah pehtlaih ning a ruahmi si. Hallelujah. Mah mi pa hi thongṭha an chimmi pa kha mirang tlangval pa te a YouTube ah ka zoh le te ka hei hngar kho ning ka lung hna leng pah mi cu. Mah kha pastor pa nih chimmi ka theih le te a te te khan mi kan chimh tuah hna lo. Jesuh va si selaw ti nan ruah hna lai ti cu e kei cu ka rak palh tuk cang tung ka ti le. Ka nunnak a tong tuk cang a Bawipa Jesuh Khrih lungton cu ka duh tuk le a foi te ko hi ta. Jesuh Khrih cu ka hmuh ti ṭung lai lo, ka pongkam ka tonmi hna pei si ko ti ka theih le ka hong lawi le ka nu kha kheng a rak ṭol cuahmah ko ti. Kheng a ṭol cuahmah ko mi ka hmuh mi kha vui dang cu ka fa na lawi cang ma ti zong a ka chawn lo inn ah khan ka kal tak ton mi kha e Jesuh va si selaw Jesuh nih na nu na pehtlaih ning kha keimah pehtlaih ning a si ti kha van ka ruah ka te ka ti le ka va kal le ka zal te ka chiah le ka nu coach ṭhutdan ah khan nang va ṭhu tuah. Chun ni tla na re thei tuk cang la le keimah nih kheng ka van ṭawl la ka van ti le ka van ṭawl le ka nu cu a lau tuk cang te. Cu ko cu kan fal nan hong le la zeithlan nan lawk kan ti inn ah khan nan kan luhter ko cu chon kho nan si lo cu mu. America thongṭha chimtu pa pakhat nih Laimi kan fal cu kan ihnak khan cu cia inn dang an chuak timi khi inn vai hlan kho lo ṭha ko mu nan vai hlan kho ṭung lo kanmah kan inn ci inn dang an chuak ti mah kha te si ve ko la. Asinain ka nu Jesuh nih na pawngkam minung na pehtlaih ding hna kha keimah cung na tuahmi si timi bia nih ka nun fak tuk rian ṭuan cang. Ka nu na re thei Jesuh va si sal ka chan bak la ti kha ka ruah cang ti caw. Mah hi Jesuh bak kheng rak ṭawl ko sal ka chan lai ti ka ruah tikah ka nu va ṭhu tuah ka ṭawl lai ka ti la lau tuk cang ti. Ka van ṭawl dih. Tlawmpal um le ka pa hong lawi le zal te hong lawi vidang si ahcun ei ka chawnh hmanh ka chawnh duh tawn lomi kha ka van zuan hnawh le ka pa a zal te ka van cawih. Ka van chian a ba tuk ma ka ten ṭhu law cola ma na duh coffee ma na duh ka van ti ka pa he ai zum kho lo ti. Mai zei okay zeitin thlan a si ti la Jesuh he kai tong. Jesuh he kai tong. Ka zum lo num hlah ka nu le ka pa Jesuh he kai tong. Zanriah kan hong ei unau pahnih te kan si. Bakar kan ei pakhat te lawng hlei kan ka thawt saling si hlan lio si ka nau ka ka chuh bak lai. Asana Jesuh ai tong cangmi ka si. Jesuh nih na pongkam minung na pehtlaihnak ning kha keimah cung na tuahmi dawh si ti kha ka nun a ci a tuk cang caah khan Jesuh si ka kianh bak lai. Ka nau hi cu caah cun ka nau nang ngakchia deuh na si a ṭhang lio mi na si a hleimi te ei ko ka van ti cu ka ti tawn lo tuk mi kha sala a kharuah har tuk cang te an ka zum lo le na si tak ma zit nin than um bai khi si hna na tong mon ka ti le tong bak la tong bak la zar hnih ka van hruai hna cu na theihmi Jesuh hi tawn kan duh ve an ti le biakinn an ra. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Ni chiar te Bawipa duhnak tuah lo kan i foih tuk Bawipa duhnak tuah kan i harh tukmi cu kan pongkam mi kan pehtlaih hna ning hi Jesuh Khrih nih keimah nan ka pehtlaih ning a si a ti caw. Mathai chung no ṭial hi aw. Zeiti nan lak i santlai lo cung te i nan chim nan holhrelhmi hi keimah cung nan tuah bantuk dawh si cu ti. Bawipa nih sunparnak co seh. Mah ahcun nanmah nanmah rak i ngamh tuk ti hlah u. Malaysia kan Khrihfa upa pawl meeting kan tuah le mah mah kha nan ngamh tuk la nan ka chimmi si ko na mu nan li sin nan mau si ti ko. An i ngamh tuk cang la pakhat pa thin hang tawn sanan Jesuh ka ṭih ṭung la. Nan ni cu kan ngamh tuk na nain cunglei samsau ka ṭih deuh la i sum ko ne ning mu ti ti bantuk khan mu. Le mah ca khan Jesuh Khrih nih amah hi kan hmu kho lai lo. A pawngkam minung santlai lo kanmah le kanmah tete kan vai i ngaihthiam i hallelujah santlai lo tete kanmah cung a dawtnak te kan hei tuah i hmurka ṭha ai phu lomi zong hmurka ṭha kan pai tuahnak hin ko Bawipa sal ṭha kan sinak langhter cu kan pawngkam minung zong nih Bawipa dawtnak an thei cu ka fale ni kum ka rat lio ka chimmi vei catialtu Lee Strobel kha a kong kan chimh tuan hna lai mu. A cauk kha vawlei cung zuar khawh bik mi si. Nan cok cang lai dek ka ti. Ka chim hnu nan cok lo cun mah maw si. Lee Strobel i The Case for Christ, Jesuh Khrih a hmuh ka leihnak kong ti a ṭialmi kha vawlei cungah cauk ṭha bik zuar khawh bik mi cauk a si. Tete khanmi pakhat te kan chim tuah hmanh hna lai maw? Nun thlennak nih mi nun hei tei khawh ning cu toi tein ka chim la ani ka lawyer a si. Upadi le ong mi si on so man so a thiam taktak mi si. Chicago cu Obama rian a tuan nang mu. Chicago Tribune timi Chicago i mah kha a hmuh lei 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 kong i magazine pakhat editor si. Upadi thiam tuk mi si ti nak mu. Zum lo tu si. A nupi zum lo tu si. Zu ka ri peng kan buai peng. Voi khat labang cu te kei cu fanu te ka nei la. Hoi dang cu nan hong loi le nan fanu te nih e ka pa pa loi cang an ti le an zuan hnawh mi hna khe ka pa zu a hong loi ti theih bak khan ai tet mi len ti celh mi kha cabuai tang a hnot inak khan a zam te. Mah tiang khi ka rak phan ti zu sal ka si lio ah cun kan nu a van san tuk cang i Asia minu te he tong la biakinn ah ka piang thar ti sel a kal ti. Mirang pawl cu nikhat ni ninga ni tiang rian an ṭuan. Niruk ni cu weekend cu nu le va nuam te um ṭi si. Kan nih Australia zong hin WA hna cu an in capo le zei dik si nan va tuah tawn Friday ah zeiti van ti kha sia van Friday night si na thei lo ma ti si le Friday night ci len ngam zong kha ṭha rua lo zei cu dik a si ka thei lo mu a thei lo bantuk de nan vai umter cu kan nih nan hi chuah kho ding. Weekend kha an van ngeih ngang mi si. Kan nih cu weekend kan hmang kho ti lo te. Ning a zan a hong chuak le kan nu nih Bible study ti. Ni ruk zan chuak le nu pum a ti. Zarhpi zing a chuak le chat sabit ti. Zanlei chuak le building sabit a kal lengmang le. I didn't mama hi hi kar ke ruah mi si lo. Hi nupi ka ṭhit lio ah hin mah chat ah weekend paoh i va le sin um lo kal tak peng hi ai tel lo kan i ṭhen la ka ti. Ka duh tukmi nupi si ṭhen ka duh. Ka siang fawn ṭung lo, zu ka ding chin lengmang. Toi tein ka hawipa na ka chimmi cu Lee Strobel mi soso na si ṭung lo, na nupi zong cathiam, nangmah zong cathiam. Mah tluk i a hmuh an lei kho lomi hmanh a lei i a chuah kho tu, a phaw kho tu magazine editor ril mal nih hin na nupi ṭhen hau lo. Jesuh Khrih a hmaan lomi si khi an ser copmi pa lo tuanbia bantuk a si ti kha na thiamnak in va hlethlai law ca chuah law nupi kha pe law a hmaan lonak kong kha langhter law ai let ko lai a ka ti ti. Mihrut pawl zummi pei si ko cu na fimthiamnak in ṭial. Ehe a hmaan ṭung ka ti le mah cucu a movie an zeih cu a cauk kha ṭha tuk le amah Lee Strobel kong kha movie um cu nan loi tikah YouTube ah zoh. Lee Strobel The Case for Christ te ṭial movie chuak lai. Tu ka chimmi a hmaanmi te si li kho salo atu zong nung ve keimah na upa tlawmpal te long mi si Pathian rian ṭuan cang. Mah nih cun a si ahcun ka thiamnak bak in a hmaan lonak kong hi ka tuah lai ka ti le a foinak in kum thum chung ka kawl le ka kawl deuh deuh a hmaan deuh deuh ka theih chin lengmang le kum thum a donghnak ah cu ka nupi le ka fa nih hin nu coka ah a hmaan cang i elo ka ṭha ti lo le ka khup kai bil le Bawipa na sin a rat ka rak ka ngaithiam ka ti le ka ṭap cuahmah tiang. Bawipa nih sunparnak co seh. Kan zapei kan beng tuah hna lai. Kha tikah khan cu ka ṭap thluahmah i ka lung ka van thla thai cu ka nupi na zumhmi Jesuh ka zumh ve cang ka ti le ka fale ka nupi zong khan i zum kho lo sihmanhsehlaw thla hnih kan hong um hnu ah ka nu ka fate ka hong lawi tawn i innte ai tiam ko mi i khun tang a hlon i inn ah khan a tlik tak tawn mi cu ka fanu te nih ka nun kai thlen kha a hmuh tuk tikah khan Sianginn a va kainak te ah sayama biahal ding nan nei maw an ti hna lio sayama biahal ding kan nei mi um ka pa nih a tawnmi Jesuh Khrih ka dah um ve tawn ka duh ve lo rak ka chim law ti tiam Bawipa nih fianter ko hna seh. Hallelujah! Bawipa nih zultu ṭha siter an duh. Kan thawngṭha zong mi nih an zumh khawhnak ding caah le mi zong nih Khrihfa ṭha kan si an hngalh khawhnak ding caah le kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih a hmaanmi si an hngalh khawhnak ding caah cun na zumh ka zumhmi kan nun hrem in kan kalpi cang ding a si. Bawipa nih in pianter ko hna seh. Hallelujah! Ka kaan ka hngalh ko ti kha ngah lo, kan nunnak bak a luan awk a si. Vawlei pakhat pa nih chim le maw motor ka a hme te nan vai ṭeh zong na motor a neh ai thei ti. Motor ka ai ṭeh mi cu nan thei ko caw. A kal kho ko rih hmanh na motor ka an ai ṭeh ahcun ai thei hrim ti a dep ma a kok maw? Motor ka hme te zong nih pa i na motor ai thei ko mi van le vawlei sertu Pathian he kai tong ti i mah bon si hi na bei sei ci si lo ti caw. Mah cu zei ruangah Bawipa kan comi a hmaan ko nain Bawipa nih hitin hong nung hna seh a timi lei deuh kan chambau cu. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih chuah pe ko seh. Cucaah cun maw ka dawtmi Khrihfabu hna tukum bak ka Pathian bia ka hmuh tharmi thazang thar ka lak tharmi cu Bawipa nih Khrihfa si ding kan kawhmi ka si lo. Thlaruk pumh ti lo zong i form ah zei biaknak dah na biak ti i Khrihfa zah ding phun khin a kan kawhmi kan si lo. Atu ZUPC a kum ai pum ti lo men um men lai. Pum a daithlangmi kan um men lai. Nizan census ah khan va pe hna selaw zei biaknak an ti le Khrihfa kan zah men lai. Kha bantuk a Jesuh nih an sawmmi kan si lo. Nang le kei cu amah zultu si ding in kan sawmmi kan si. A riahnak ah kan riak lai, a kalnak ah kan kal lai. Hallelujah! A tuinak zawn ah kan tui lai. Ai lawmnak zawn kan lawm lai. Ka ngaihchiatnak zawn ah kan ngaihchia lai. Cuti kan tuah khawhnak ding caan amah chuak a chuak lo. Sual hi hi cu sual si bak ko timi ri kan ring cang hna lai. Hallelujah! Zei bantuk dirhmun ka phanh zongah hin pum cu ka tlolh lai lo tiah abana i suai khawh si cu maw nan lungpiannak ding caah pum ka tlolh lai lo. Kum khat chung cu zat ah cun kan i pum lai tiin dawk ṭha tein nan i suai dih cang caw. Cu bantuk te khin nan i suai lai. A pahnihnak ah na tuahmi kha Pathian ṭih lawng hmanh si lo. Nangmah ca zong a ṭha lo theipar na zun te lai caah khan tuah sawsawh la law lungfim na si cang khah. Theipar te va ruat law a chuahpi dingmi na duh lo ahcun tuah duh hlah law ti. Hallelujah. A pathumnak a biathli cu na pawngkam ummi vialte kha Bawipa hei si selaw ti tein na tuah lai ee. Kan dihlak ca Bawipa nih chuah pe ko seh.